6 días ya después oficialmente el autoridad, PNP, LTO, Highway Patrol Group y Task Force Zamboanga ya implementa con el temporary relaxation del implementation del National Helmet Law. Pero este aka 6 día, el autor mismo del resolución, Konsehal Josephine Pareja, tiene pesa un mensaje para con el autoridad. I hope not, no. I hope not, Albert, because we're considering our security, no. Por eso, el apelo di mio, hindi lang na di aton na vivientes, kay debe coopera con el di aton mga regulasyon, pero na di aton tamin PNP, no, debe hindi tamin lingas kogon. Si at first lang kita daw bien keregad kita implementa, then this is a one month activity and 1 month experimento sa di aton. Ojalá el di aton PNP ay obserba ko sa tamin na regulasyon. Este por causa intención del resolución para puede mira o identifica con el mga motorista y evita el mga krimen causa del mga riding in tandem que tapaw el mga cara. Pero puede nota que como no hay también quien ta chequea kanila. Como del más temprano ta habla el PNP que sila el man checkpoint. Actually, no, tapete tayong kita obserba con ese Sir Albert, no, ese resolution di aton niya pasa kita se por medio de las suggestion na kailang kwento kami junto con el di aton PNP si Sir Magnaye and Colonel Uy que implementa gani and hopefully no hay man otro ken ay man implementa con ese sino el di aton PNP and di aton Task Force Zamboanga. I hope ese dos di aton ahensya, no, ay mira bonamente. Na mismo Calle Boulevard para na Calle Governor Lim, entrada mismo del pueblo estaba na Costa Oeste. No hay ni checkpoint, que claro, tiene mga motorista ta usa el full face helmet pa syempre. Masking aliparte na San Jose para Canelar Parahaldon, no hay también checkpoint, que puede sangga con el quien ta usa helmet y chequea kanila. El pregunta aquí, kilaya ba de afretaw el seguridad que taabla sila? Albert Luna, Dateline Zamboanga.